Está fuerte el verano, pero ¿qué vas a hacer? ¿Solo quejarte? Pues yo he decidido tomar acción y este ventilador de cuello te va a ayudar a soportar las altas temperaturas. Tienes 5 velocidades y te permite ver el nivel de carga. Lo cargas a través del puerto USB-C y es muy liviano. Haz lo que yo y haz que este verano sea más amigable. Después de todo, es muy corto. No puedes simplemente quejarte teniendo la solución en un dispositivo tecnológico como este. Te he dejado el enlace al carrito de compra de TikTok Shop donde vas a poder adquirir el tuyo. Ahí lo tienes, otra recomendación de otro producto bueno, bonito y barato. Nos vemos.